En mi bolso. En el otro. Ahí abajo. Resultados: 1,5 m, cadete femenino, en la primera serie, velocidad de directo, más 3.6, primera.